Méditation de Reinhard Hirtler. Good morning, good morning, good morning. Bonjour, bonjour, bonjour. Yesterday we learned how important it is to deal properly with our hearts when they accuse us. Nous avons appris hier combien il est important de traiter correctement notre cœur lorsque celui-ci nous condamne. Always resolve everything in the presence of the God who is perfect love, Traite toujours tout dans la présence de Dieu qui est l'amour parfait, who is merciful, kind, and caring for us. qui est compatissant, bon et qui se soucie de nous. Now in verse 21, John tells us, Jean nous dit au verset 21, My delightfully loved friends, Mes merveilleux amis bien-aimés, when our hearts don't condemn us, we have a bold freedom to speak face to face with God. si notre cœur ne nous condamne pas, nous avons la liberté audacieuse de parler face à face avec Dieu. Look how important this is. Regarde comme c'est important. God is not going to withhold things from you if your heart condemns you. Dieu ne te cache rien si ton cœur te condamne. Remember, Pense-y. even when you have sinned because you have not loved perfectly, Même si tu as péché car tu n'as pas aimé parfaitement, God does not withhold things from you. Dieu ne te cache rien. You don't get anything from God based on what you have done right, but what Jesus did right. Tout ce que tu reçois de Dieu n'est pas en fonction de ce que tu as bien fait, mais au contraire en fonction de ce que Jésus a accompli correctement. But what's the important thing to understand is our hearts won't be able to receive things. Il est cependant important de comprendre que nos cœurs ne peuvent rien accueillir dans cet état. This is why people who live with condemnation in their hearts, they don't even know what to do to themselves. C'est pourquoi les personnes qui vivent avec la condamnation dans le cœur ne savent pas ce qu'elles se font à elles-mêmes. They are permanently limiting from what they can experience from God. En cela, elles se limitent en permanence, car elles ne peuvent pas expérimenter ce que Dieu voudrait leur donner. We never must live with a guilty or condemned heart or conscience for more than, I would say, a few seconds. Nous ne devrions pas rester plus longtemps que, je voudrais dire quelques secondes, avec un cœur souffrant ou une conscience qui nous accuse ou qui nous condamne. We have to quickly resolve it before God. Nous devons rapidement clarifier ceci avec Dieu. Look, he says, when we have hearts that don't condemn us, we have this incredible bold freedom. Jean dit, si nous avons un cœur qui ne nous condamne pas, nous avons cette liberté audacieuse et illimitée. I think it is really sad when people don't come to God with this incredible kind of sense of boldness. You know, he's my beloved father, he cares for me, and I'm his favorite child. Je trouve vraiment triste lorsque les personnes ne vont pas vers Dieu avec ce merveilleux sentiment d'audace. Il est mon papa bien-aimé, il se soucie de moi et je suis son enfant préféré. But it's our hearts that stop us from experiencing God like that. C'est notre cœur qui nous retient de faire cette expérience avec Dieu. You never experience God the way he really is. Tu ne découvres pas Dieu tel qu'il est véritablement. You will always experience God the way your heart believes that he really is. Tu le découvres toujours tel que ton cœur croit qu'il est. And you always experience from God the way your heart believes that you really are. Et tu seras toujours traité par Dieu en fonction de ce que ton cœur croit, de comment tu dois être traité par lui. That's the power of the heart. C'est la force du cœur. So if you think God is an angry God because you have sinned and failed and haven't loved perfectly, Si tu penses que Dieu est un Dieu en colère, car tu as péché, échoué et pas aimé parfaitement, with that kind of heart attitude, you don't have boldness and freedom to come to God. avec cette attitude de cœur, tu n'auras pas l'audacieuse liberté d'aller vers Dieu. Even though God gives you that freedom and gives you that boldness, you still don't experience it. Quand bien même Dieu te donne cette liberté et cette audace, tu ne l'expérimenteras tout de même pas. But if you see yourself in your heart as one, oh, I failed, I can never learn how to love, there's no hope for me, Si tu penses en ton cœur, j'ai échoué, je ne suis pas capable d'apprendre à aimer, il n'y a plus d'espoir pour moi, then you're not going to have any freedom and boldness before God either. alors tu n'auras pas non plus la liberté et l'audace devant Dieu.
Just think how sad it must make God, Imagine seulement combien Dieu doit être triste. who has paid a price that is so extremely high, Il a payé un prix si grand that his son gave his life that we can experience all of the blessings of heaven today. son propre Fils donna sa vie afin que nous puissions aujourd'hui expérimenter toutes les bénédictions du ciel. And then we can't access it because our hearts condemn us. Cependant, nous ne pouvons pas nous en saisir, car notre propre cœur nous condamne. Therefore, it is so important to live with really free heart. C'est pourquoi il est si important de vivre véritablement avec un cœur libre. I told you already the story of that monk. The moment there was anything that was kind of sin that he committed, he confessed it to God immediately and never again thought about it. Je t'ai déjà raconté l'histoire du moine qui disait tout de suite à Dieu lorsqu'il avait péché et après il n'y pensait plus. And obviously, John, in this context of not having loved perfectly, Dans ce contexte de ne pas avoir aimé parfaitement, Jean aimerait vraisemblablement he desires for us to live with a heart that's completely free of guilt. que nous vivions avec un cœur libre de toute culpabilité. Do you remember in the verse before? Te souviens-tu du verset précédent? He said that even when the hearts condemn us, God is so much great and He's merciful. Il disait que même si notre cœur nous condamne, Dieu est bien plus grand et plein de compassion. That's why the quicker we run to God when we have failed, the quicker we can experience His mercy. Plus vite nous courons vers Dieu lorsque nous avons échoué, et plus vite nous pourrons expérimenter sa compassion. And the quicker our hearts will be free from any kind of condemnation. Et plus vite nos cœurs seront libérés de toute condamnation. And the quicker we can grab everything that heaven has already provided for us. Et plus vite nous saisirons tout ce que le ciel a déjà en réserve pour nous. Sometimes I wonder what God feels like when His children live with condemnation. Je me demande parfois ce que Dieu ressent lorsque ses enfants vivent dans la condamnation. Now, I understand that religion has used a lot of guilt and condemnation to try to produce a good, fruitful life. Il m'est bien clair que la religion a inséré beaucoup de culpabilité et de condamnation afin d'essayer d'apporter de bons fruits dans la vie. But that's religion that has nothing to do with God. Mais ceci est la religion et n'a rien à voir avec Dieu. The story of the prodigal son is so clear L'histoire du fils prodigue est si claire. that the son was full of guilt and condemnation, but the father didn't accept that. Le fils était plein de culpabilité et de condamnation, mais le père n'accepta pas ceci. So you have to really learn to reject religious thoughts and beliefs. Alors tu dois véritablement apprendre à refuser les pensées et les phrases religieuses. Even you haven't loved right, just say, God, I haven't loved right here. Même si tu n'as pas aimé parfaitement, dis simplement, Dieu, ici, je n'ai pas aimé correctement. Thank you that you knew before I was even born that I would not love right today. Merci, car tu savais déjà avant ma naissance qu'aujourd'hui je n'aimerais pas correctement. And you still chose to love me. Et malgré tout, tu t'es décidé à m'aimer. And your mercy is new every morning. Ta compassion est chaque jour nouvelle. Your mercy is 1,000 times bigger than my failure. Ta compassion est des milliers de fois plus grande que mon échec. Thank you that I'm forgiven. Merci de m'avoir pardonné. And then live with that free heart. And you can permanently enjoy the presence of God. Va ensuite avec un cœur libre, ainsi tu pourras continuellement jouir de la présence de Dieu. When I was a young man, Lorsque j'étais un jeune homme, I was struggling with guilt over something I did wrong. je vivais avec le sentiment de culpabilité car j'avais fait quelque chose de faux And I couldn't sleep. et je n'arrivais pas à dormir. So I got up in the night and I just kept praying about this. Alors je me levais la nuit et je priais à maintes reprises à ce sujet. But I prayed about it in the wrong way Mais je priais à ce sujet d'une fausse manière, because I was full of guilt and shame. car j'étais rempli de culpabilité et de honte. So I kept praying and saying, God, I'm so sorry. God, I'm so sorry. God, I'm so sorry. C'est pourquoi je disais et je répétais sans cesse, Dieu, je regrette tant, Dieu, je regrette tant. Please forgive me. I'm so sorry. S'il te plaît, pardonne-moi, je regrette tant. And then I had a vision that was so clear. I remember it until today, almost 40 years later. Puis j'eus une vision
qui était si clair que je m'en souviens jusqu'à ce jour, même que cela fait presque 40 ans. In that vision, I saw myself sitting on the chair, just keep saying how sorry I am. Dans cette vision, je me vis moi-même assis sur une chaise et je répétais sans cesse combien je regrettais. And God sitting on his throne, Dieu était assis sur son trône. bending down to me, Il se pencha vers moi, picking me up, me souleva, sitting me in his lap, puis il m'assit sur ses genoux. and just hugged me real tight. Il m'étreignit simplement très fermement, And all my guilt just disappeared. et toute ma culpabilité disparut simplement. My friend, Mon cher ami, don't live with a heart that condemns you. ne vis pas avec un cœur qui te condamne. I'll see you tomorrow. À demain.